ทีนี้มันไม่ใช่เป็น prop อีกครั้งเดียวเอาใหม่นะคือเป็นเรื่องclimate change เป็น environment ถูกไหมครับ climate change is a phenomenon that affect countries ก็คือโฟกัสที่ climate change ถูกไหม hint ของเรา all over the world many people strongly believe that it is responsibility of individual ก็โยนความผิดไปให้คนซะไม่ใช่ corporation ของ government เพราะฉะนั้นเนี่ย context ที่เราต้องจับก็คือว่าเราต้องรับผิดชอบอะไรบ้างกับ corporation ของ government effect ยังไงมีผลยังไงแล้วก็ contribute อย่างไรบ้างถูกไหมครับ To what extent do you agree or disagree ซึ่งอยู่ตอบมาว่าไม่ agree is that right okay disagree พี่ลองเช็คดูก่อนถ้าไม่ agree หมายความว่าก็คือ government is important let's say เป็นอย่างนั้นถูกไหมครับหรือว่า government can decide อันนี้พี่ mention ก่อนนะครับว่าเราพูดประมาณนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเข้ามาว่ากันและ funding depend on government ได้ไหมแต่ anyway ก็คือว่าindividual ก็ play important role เหมือนกันถูกไหมplay important role that's it อันนี้คร่าวๆนะครับเพิ่งมีข่าวออกมาครับว่าแบบว่ายูเครนเขารับคนจากประเทศไหนก็ได้ครับทั่วโลกครับอายุ18 ปีขึ้นไปให้ไปรบครับเขาก็รับสมัครครับแล้วมีผลตอบแทนคือเขาให้สัญชาติยูเครนฟรีครับแล้วก็ให้สิทธิต่างๆของเนโต้ครับก็คือได้สิทธิของอเมริกาด้วยครับก็ไม่อยู่อเมริกาเลยงั้นเราบินไปเอาไหมแต่ว่าอันนี้แต่ก็ความเสี่ยงที่จะตายก็คือแล้วก็ต้องตายครับแต่ว่าถ้าสงครามจบแล้วชนะเราก็จะได้หลายอย่างครับได้ทั้งเงินสัญชาติแล้วก็ได้เหรียญทองได้เกียรติยศแล้วนี้ครับแล้วก็หลายอย่างครับก็ต้องชนะสงครามเท่านั้นถูกไหมใช่ครับอายุ18 ปีขึ้นไปครับหรือไม่ต้องไปรบก็ได้ครับแบบไปช่วยย้ายคนเจ็บหรือว่าไปทำอาหารให้ไปส่งของอะไรพวกนี้ครับก็คือจะได้สิทธิทุกคนเลยครับ That's it ถูกไหมครับทำไมผมสนใจก็น่าสนใจครับแต่ว่าก็ถ้าตายขึ้นมาก็คือซวยครับใช่ไหมเราต้องมั่นใจไงว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกฝั่งอยู่ดีป่ะถูกไหมอันนี้ใช่หมายถึงว่าสุดท้ายเราก็ต้องเลือกฝั่งเนี่ยว่าจะอยู่ฝั่งไหนใช่ป่ะก็ยังไงก็ต้องไปยูเครนอยู่แล้วเพราะยูเครนคือ backup support คืออเมริกาไงthat's it ลองไล่ดูนะครับ don't worry be happy agree disagree government is important government can decide funding depends on government อันนี้คือไม่เกี่ยวละ climate change can be considered as a harmful phenomenon right for the world resulting in several solutions solution เหรอครับพี่คิดว่าน่าจะเขียนอย่างนี้ไหม which can be effect นะครับ which can raise สมมุติแล้วกันนะessential ไม่ได้ essential concern ได้ไหม toward how to manipulate แล้วกันนะครับ this อย่างนี้ได้ไหม1 2 3
ก็ได้อยู่แหละจริงๆแล้วตัวเราก็sentence นี้ก็ได้นะครับอันนี้คือพี่ลอง compare ดูเฉยๆนะครับแต่อาจจะเป็นไปได้ตัวเราก็น่าสนใจนะครับ individual ลองไล่เช็ค responsibility should take place rather than being a government duties หมายถึงว่าเดี๋ยวนะนี่เราเชียร์ไปทางฝั่งไหนพี่เริ่มงงละ It is majorly believed by a อันนี้ผม variety of เขียน people perfect เฉยๆครับ ตัวนี้ต้องลงล่างนิดหนึ่งอย่างเงี้ยสมมุติว่าอย่างเงี้ยพี่ recommend ให้เขียน structure as เนี่ยด้วยการเปิด as ขึ้นก่อนได้ไหมนะฮะอย่างเช่น as it is สมมุตินะ as it is important for international cooperation it should be taken into consideration both นะครับ individual ได้ไหม and mutual cooperation let's say เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนลักษณะ as เนี่ยถ้าเราเปิดประโยคก่อนมันจะเคลียร์กว่าเพราะถ้าเกิดว่าผมใช้แบบนี้เนี่ยมันควรจะเป็น because หรือว่า because of หรือว่า due to มากกว่านะครับไหมให้เราเปิดประโยคด้วยคำว่า due to เนี่ยเปิดประโยคด้วยเหมือนกันนะครับ due to plus now ถูกไหมใช่สมมติว่า due to อะไรเดี๋ยวdue หรือว่า according to ก็ได้ according to ก็ได้น่าสนใจดีนะครับ plus now เหมือนกันลองไปไล่เช็คดูคือเปิดด้วย as ดีกว่านะครับพี่ recommend ไปอย่างนั้นมีคนมาขอเรียน IELTS ต่อแล้วเนี่ยตื่นเต้นจังเลยอยู่คิดว่าการสอนหนังสือยังมีโอกาสกลับไปสอนเหมือนเดิมไหมครับ in class เหมือนเดิมไหมหรือว่าต้องออนไลน์อย่างเดียวก็ถ้าเป็นต่างประเทศมันเป็นไปได้ครับแต่ว่าในประเทศนี้ถ้าเอาความจริงเลยก็คือประเทศอื่นเขาเปิดประเทศกันหมดแล้วเพราะว่าเขาตามสถิติเพราะว่าถ้าดูจากเรทหรือว่าเขาวิจัยกันคือมันไม่รุนแรงขนาดนั้นนะครับแล้วเขาก็กู้เศรษฐกิจกู้บ้านเมืองอะไรกลับมาแล้วแต่ว่าบ้านเราคือกลัวอย่างเดียวครับกลัวจนเศรษฐกิจพังจนอะไรพังหมดครับก็ยากอะครับที่ว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับถ้ามุมผมที่มองนะต้องอยู่ที่mindset อยู่ที่ mindset รัฐบาลแล้วครับว่าจะคิดยังไงผมคิดว่าโรงเรียนคงไม่เปิดอย่างนี้หรอคิดว่าเปิดครับคิดว่าเปิดให้ไปเรียนปกติแต่ว่าอาจจะยังมีเป็นเรียนออนไซต์เรียนออนไลน์ให้เลือกเอาว่าจะเรียนออนไซต์เรียนออนไลน์ประมาณนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกออนไลน์อยู่แล้วถูกไหมล่ะใช่ครับออนไลน์this essay really must demonstrate further details and they oppose the following statement oppose ในที่นี้คือเป็นงานของรัฐบาลถูกไหมโอเค that's it โอเคนะครับคือจริงๆแล้วเราเขียนดีแล้วแหละแต่ว่าพี่พยายามปรับให้มันดูแบบ easy to understand นะครับแค่นั้นเองนะแล้วก็พี่คิดว่าการเขียนด้วยภาษาที่ easy to understand เนี่ยแต่เขียนให้ catchy มันสำคัญกว่านะครับไหมครับหมายความว่า catchy ในที่นี้คือprecise กับ concise นั่นแหละนะครับสั้นๆ precisely and concisely sit นะครับยังไงดีอยากเขียนมันก็จะต้องเขียนให้ดูบ้างละนะเขียนให้ดูแล้วแบบเขียนไม่ได้ดีไม่ได้นะอันนั้น exercising authorities over enacting legislation by a government for restricting a number of pollutants released into the environment which has been released lead ทำไมมันยาวไปอยู่ขอโทษนะ exercising authority over enacting legislation by the government ตัวเนี้ยเราต้องการ verb แทนละ
play ไปเลยครับan essential role เนี่ยแพทเทิร์นนี้ได้ for restricting the number of pollution which has been อย่างนี้ดีกว่าเอาชัดๆไปเลยนะครับ released into the environment อยู่ต้อง full stop ก่อนไม่งั้นมันจะไม่ปิดจบแล้วก็ this ก็ได้ this อย่างเงี้ยดึง pronoun reference จะทำให้ภาษาอยู่เป๊ะขึ้นโอเคไหมนะครับ set ว้ายังไม่ได้ตรวจการบ้านเด็กมสวเลยงานหนักจังนะครับใกล้มิดเทอมแล้วล่าสุดคะแนนมิดเทอมออกแล้วแบบเซอร์ไพรส์มากนะครับเด็กอินเตอร์สงสัยพี่เฉลยผิดแน่เลยเพราะเด็กอินเตอร์ไม่น่าจะทำข้อสอบไม่ได้นะ Lit many countries have raised นะครับ have raised let's say ว่า raised an impact on devastating เหมือนไปแก้งานเราขอโทษนะ impact on environmental issue with well control manipulation นี่เคลียร์ขึ้นกว่าปะไม่แน่ใจสัมพันธ์กันไหมเคลียร์ขึ้นแล้วก็ประโยคไม่ได้เยอะเมื่อกี้คืออยู่ต้องตัดให้เป็นแบบห้ามเกิน3บรรทัดนะครับไม่งั้นมันอยู่ต้องขั้นด้วยคอมมาอย่างเดียวนะครับเป็นการซับซีรีส์ซึ่งทีนี้เนี่ยวิธีการเขียนอย่างนั้นเนี่ยมันจะยากพี่คิดว่าฮิตเขียนสั้นๆน่าจะพอละนะ First of all mandatorily oppose law several ชัดขึ้นนะครับ mandatorily oppose law นี่ใช้ให้นะครับไปhave a higher influence in changing population behavior in maintaining sanitary condition and healthy practices for the environment for ถ้า environment ต้องเติม h ไหมไม่ต้องใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น the เนาะโอเคเพราะมันมีแค่ตัวเดียว that's it sorry ตัวนี้บทใช้ไม่ได้ practical actionable ดีกว่าปรับบทใช้ให้นิดหน่อยนะครับให้มันดูแบบไปขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเล่นกับบทใช้แหละเพราะเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเขียนแล้วใช่ไหมแต่พี่ขอตัดทีละ sentence แล้วกันนะเพราะภาพรวมของ easy to follow พี่เข้าใจแล้วว่าเราเขียนได้นะครับ because of punishment toward the ones who breaks because of punishment toward the one สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวนี้เนี่ยอยู่ต้องเป็นแบบ SV ไปเลยโอเคไหมอย่างเช่นสมมติพี่ปรับใหม่นะครับ because ต้องเขียนให้เห็นด้วยนะ because of strictly practice คอมมาไปเลย it is determined สมมตินะ determined that ones who break the law นะ may perceive with a high level of anxiety comma preventing from bad practice สมมุตินะครับทีนี้เราก็ต้องปรับ word choice พออยู่อ่านปุ๊บคุม sentence ให้ได้ก่อนวิธีการเขียนbecause of strict practice ให้มันสั้นที่สุดแล้วก็ comma วิธีการเขียนไม่งั้นมันจะยาวไปนะครับยิ่งอยู่ขยายพวกนี้เนี่ย
มันจะไม่ได้ it is determined that one who breaks the law อันนี้คือไม่ต้องใส่คอมมาเพราะว่า refer ถึงใครก็ได้นะครับเห็นไหม may perceive with may perceive something perceive อะไรลองไล่เช็คสมมุตินะครับpenalty penalty with a high level of anxiety preventing them เดี๋ยวนะ from doing bad inappropriate practices จะดีกว่าได้ไหมประมาณนี้ strict ไม่ได้เหรอ strict เฉยๆ that's it clear ลองไปไล่ดูได้นะครับพยายามเล่นกับคำหลังๆแต่ว่าพอเราอยู่เปิดด้วย because of เนี่ยอย่าไปขยายมันเยอะเพราะมันจะตามด้วย fresh กับ now เท่านั้นเองโอเคไหมแต่ว่าพี่เก็ตเราละแต่ว่าพี่ก็ต้องแบบพยายามเคลียร์ให้เราเคลียร์คัดนิดนึง this raise awareness of them being present following progression ก็ตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าจะสังเกตนะอีกครั้งหนึ่งสมมติพี่บอกว่า it is determined ตัวนี้เนี่ยใช้คำไหนก็ได้ it is true it is possible it is arguable whatever you can say แต่ว่าต้องเป็น pattern เป็น passive form ลักษณะนี้เพื่อดึง rank 7 ล็อกไว้ทีนี้สมมุติว่าอยู่เขียนเป็น one who breaks the law อยู่ใช้ verb แท้คือขยายแค่ตัวนั้นอย่างเดียวหรือว่า comma ก็ได้ relative clause ก็ได้ breaking the law whatever อยู่ใช้เป็น reduce ได้เหมือนกันแต่ว่าทีนี้เนี่ย subject plus verb ไปเลยต้องใกล้หน่อยหมายถึงตัว verb ที่เราจะให้เนี่ยเขียนใกล้ๆนิดนึงแล้วก็ค่อยขยายส่วนหลังน่าจะ work กว่าแล้วก็ดึง rank ในเรื่องของ prevent ตามด้วย from prevent perceive ตามด้วย to whatever อะไรอย่างเงี้ยนะครับ I'm sorry during discussion of the signature of Thai Congress Day proposed the chairman of the concerns that over 10-year imprisonment sentences should be introduced to limit the frequent occurrence of deforestation activity มันจะยาวไปพี่ลองปรับ wording นี้ให้เป็นเวอร์ชันที่ precise นิดหนึ่งนะครับอาจจะแบบไม่ได้ดีกว่าก็ได้แต่ว่าพี่คิดว่าสมมุตินะครับ with a long life in prison sentence this action can lead to preserve and maintain the environment the sustainable environment in the long term พออยู่เขียนหัวลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยอยู่ก็ต้องโยงต่อนะครับ to illustrate ไล่ไปอันนี้คือ word choice ไม่เป็นไรก็เขียนผิดบ้างนิดหน่อยไม่มีทำไมผิดเยอะจังงง สั้นกว่าแล้วก็ดูฮิตกว่าพอได้ไหมนะครับไม่งั้นอยู่จะดึง word มันเยอะอยู่เขียนได้400 word ซึ่งเขาไม่เอาไงprecise ขึ้นนะครับแต่ว่าอยู่ก็เขียนไปเพิ่มได้ว่าlong life อันนี้พี่สรุปปิดจบเลยว่า long life แต่ความจริงแล้วก็เขียนไปได้10 ปีหรือว่า5 ปี whatever ได้หมด this more the more this is sexually the more การใช้ rank the more มาครับ the more precise your writing is the more attractive นะครับ it is เข้าใจไหมอยู่ต้องเขียนให้ใช้ hit อย่างนี้ลองไล่เช็ค this is successfully proved as it is the more probable will be ได้แต่ว่ามันจะเยอะไปนิดนึงถูกไหมต้องเขียนให้สั้น subject plus verb ปิดนะครับแต่ตัวนี้มันจะดูเร้งแบบ as it is ด้วยไม่ได้ตีกัน
เขาเรียกว่า runs on คือเขียน structure แบบเขียนแม่งทุกอย่างอยู่ใน sentence เดียวกันเข้าใจปะ ไม่ได้นะครับ runs on หมายความว่าแบบอยากได้ทุกอย่างคือใส่ไปให้หมดเหมือนยำเป็นทำแกงส้มแล้วใส่ผัดเผ็ดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าพี่มองว่า too much structure และกันหมายความว่ายังไงก็คือจริงๆแล้วเนี่ย appreciate กับการ declare ในการใช้ the more แต่ the more เนี่ยต้องตามที่ sentence the more it is a proof จบ the more บลาบลาไปเลยตัวนี้เนี่ยมันจะมีการ as it is whatever จริงๆแล้วพี่เมนชั่นให้แหละเราถึงได้เขียนแต่ว่ามันทำให้ภาษามันอ่านยากขึ้นทันไหมโอเคเคลียร์ลองไปไล่เช็คนะครับพี่เช็ค structure นะพี่ไม่ติดเรื่องไอเดียได้ปะแล้วแต่อยู่แล้วกันไอเดีย พี่จะพูดถึง structure หนักๆนิดนึงกับ word choice น่าจะ work กับเราเนาะโอเคไหมโอเค government systematic work โอเค have systematically นะครับสมมุติ operated with mutual collaboration and work best สมมุตินะครับ in crop work best work at their best ไม่ได้นะแป๊บนึงอันนี้ปรับให้เฉยนะครับลองไล่เช็คมันจะฮิตกว่าหรือเปล่านะครับ cross functional ที่ meaning that ขออนุญาต full stop เพราะมันยาวไป this ดีกว่าครับ this means เนาะไม่ต้อง meaning that นั่นแหละ this mean that อันนี้เคลียร์ขึ้นเพราะฉะนั้นอยู่อย่าไปเขียนแบบค่อยเยอะเพราะว่ามันจะทำให้เกิด run on ถ้าคุมไม่ดีมันจะหลุด ungrammatical ทันทีนะครับตัดสั้นๆเขียนrange structure เยอะๆได้แต่ว่าห้ามเขียนให้มันแบบดูแบบไม่ใช่ exaggerate มันจะดูความจบประโยคมันจะยาวมันไม่ works นั่นเองนะครับ pave to the way of them to collaborate with several organizations and experts involved with issue directly seen as environmentalist biologist lawyer ECT ได้ไหมเช็คครับผมเห็นไหมจะได้2ประโยคเลย cause ไปแล้วก็ move ผลorganization or specialized one an expert who are involved with this issue directly. This environmental issue which can be ไม่ใช่ seen including ไปเลยไม่ควรจะเป็น seen คือถูกมองเห็นแต่อันนี้คือเรายกตัวอย่างนะครับโอเค good นะครับอันนี้ full stop ดีกว่าเพราะการเขียนลักษณะนี้เนี่ยมันจะยังไม่จบนะครับเราต้อง clear cut นั่นเองลองดึง range ลักษณะนี้พี่ปรับให้นิดๆหน่อย specialized for an expert ขยายไปนะฮะแล้วก็ตัวนี้คือบอกไปเลยว่า issue เกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วก็ตัว including ตัวนี้พี่คิดว่ามันไม่ใช่ seen นะครับ seen to passive form นะครับแต่เราแค่บอกว่า example ของคนที่จะมาเกี่ยวข้องหรือว่าmutual responsibility เนี่ยเกิดจาก environmentalist biologist lawyer แล้วก็ police นะครับเติม s ให้มันด้วยไม่แน่ใจว่า police เติม s ได้หรือเปล่า police นะฮะ
with another circumstances ยังไง paying tax created ไม่ได้อ่ะa fiscal surplus for a government to allocate this budget for the purpose of mitigating or stubborn domestic impact. To clarify this, can be able to allocate paying to create to be able to allocate a budget for the purpose of mitigating stubborn domestic impact ได้เหรอตัวนี้ไม่แน่ใจนะเป็นwhat word choice ดีๆ to clarify a contribution of sustaining a development of an ecosystem can be done effectively done ชัดขึ้น through investing in expanding abandoned land มันยาวไปพี่รู้สึกนะครับถูกไหมปรับให้นิดหน่อย to this can bring a great contribution of sustainability in the whole ecosystem with a strict guideline สมมุตินะครับจบต่อนะครับ through นะครับ manipulatingสมมุตินะครับ expanding and planting infrastructure expanding a healthy environment and planting budget ใช่ไหมได้ไหมวะเดี๋ยวนะขอเช็คก่อนแป๊บนึง budget ก่อนนะครับ budget เขียนยังไง and planting much more green area เนี่ยถ้าเกิดว่าจะเขียนเป็นคอมมานะอยู่สามารถเขียนหลายๆบรรทัดได้แต่ต้องดึงเรงให้เป็น parallel ให้หมดเห็นปะนะครับซึ่งทีนี้เนี่ย this can bring ตัวนี้คือ verb แท้ใช่ปะแล้วก็เป็น subject plus verb จบแล้วก็ลากมาแค่นั้นเองน่าจะเวิร์กกว่านะthis indicate individuals do not have adequate budget to solve the problem on their own that's true หรือจะเขียนอีกเวอร์ชันหนึ่งสมมติพี่เขียนให้นะครับ it can be effectively done through a cooperation of government ถูกไหมฮะ instead of individual ability that's it พอได้ไหม
พี่จะถามว่าการกินน้ำมะพร้าวอ่ะมันช่วยไหมช่วยอะไรบ้างครับ กินน้ำมะพร้าวเหรอครับ เพราะพี่จะกินกาแฟกับน้ำมะพร้าวทุกวันละดีไหม ถ้าน้ำมะพร้าวเฉยๆครับมันดีครับ แต่ว่าถ้าใส่น้ำตาลอันนั้นไม่ดีครับมันเพราะว่าส่วนใหญ่ ถ้าเราไปซื้อตามที่เขาขายนะเขาใส่น้ำตาลนะครับ แต่ว่าถ้าเอาชัวร์ๆเลยเราซื้อ แบบเป็นลูกสดๆแล้วเขาก็เจาะเลยครับ อันนั้นไม่มีน้ำตาลแน่นอน เพราะว่าแบบถ้าเจาะลูกสดๆแล้ว แต่ว่าถ้ามันถูกนี่คือส่วนใหญ่เขาใส่น้ำตาลครับ เพราะพี่ก็ซื้อพี่ก็รู้สึกว่าแบบมันช่วยลำไส้ใช่ไหมเท่าที่อ่านมาน้ำมะพร้าวอะครับมันช่วยอะไรบ้าง อันนี้ไม่แน่ใจครับแต่ว่าผมรู้แค่ว่ารู้แต่น้ำมันมะพร้าวครับ อ๋อน้ำมันมะพร้าวอันนี้คือน้ำมะพร้าวเลยเพราะว่าพี่กะว่าจะไปเดี๋ยวไปซื้อที่โลตัสมันจะมีน้ำมะพร้าวอยู่แต่ว่ามันจะมีน้ำมะพร้าวที่ผสมกับกาแฟด้วยแล้วพี่กินแล้วรู้สึกมันดีว่ะหมายถึงว่ามันก็ได้กินกาแฟด้วยแล้วก็มันได้กินน้ำมะพร้าวที่เป็นเฮลตี้ด้วยนะฮะใช่ประมาณนั้นโอเคช่างมันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะเรื่องชีวิต In conclusion, government sectors are able to exert their power to legislate a possible right obligation to limit the powerful of impact ตัวนี้ไม่น่าจะเป็น limit ถูกปะลองเช็คก่อน and limit and create the powerful impact of the environment. Additionally, the public budget belong to individual laws government to use them for environmental conservation. That's it. ถ้า limit อยู่ต้องใช้กับ negative context ครับโอเคไหมอย่างเช่น limit อะไร limit several ถูกไหม devastating impact let's say นะครับอันเนี้ยได้ลองไปได้เช็คดูนะครับภาพรวมก็แฮปปี้นะก็เคาะแบนเล่นๆนะดูท่าแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 7.0 ถึง 7.5 ครับผม area of improvement ยังเหมือนเดิมครับผมก็ word choice กับวันนี้อาจจะมีในเรื่องของ word choice นิดหน่อยแต่ว่า word choice คือ improve ขึ้นมากแล้วนะครับ improvement ได้อยู่แต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ structure นะครับพี่มองว่ามีการใช้ run on เยอะคือ run on คือการย้ำถูกไหม run on ก็คือ run on sentence เนี่ยมันคือการย้ำมันมีทุกเวอร์ชันใน sentence เดียวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น remind ว่าถ้าอยู่ใช้ as ก็คือ as plus sv ถูกไหมแล้วก็ sv จบถ้าต้องการใช้ due to ก็ต้องระวังดีๆ due to สั้นที่สุดเช่น due to limitation คือพยายามใช้ due to plus อะไรที่มันเป็น adjective plus noun ก็พอโอเคป่ะนะครับอย่างนี้จะ work กว่านะครับหรือว่า with อะไรก็ตามแต่ strict guideline with according to ก็เหมือนกันพวกนี้เพราะฉะนั้นเลือกมาอย่างเดียวนะครับห้ามย้ำอย่างเช่นสมมุติ the more เมื่อกี้แล้วมี as if ต่อเนี่ยมันจะทำให้แบบว่ามันอ่านแล้วมันแบบ it's hard to follow โอเคไหม it is hard to follow that's it ยังไม่ติดโควิดเนาะติดยัง เดี๋ยวนี้เป็นเทรนด์ใหม่นะไม่ติดคือแบบเป็นเรื่องแปลกนั่นเองนะยังครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมผมว่ามันแปลกจริงครับถ้าสมมติว่าไม่ติดเลยเพราะว่าแบบว่าเพราะเดี๋ยวนี้มันติดกันแล้วใช่ไหมมันติดกันเร็วครับดาราก็ติดกันหมดครับจริงด้วยเพราะฉะนั้นต้องทำยังไงดี
ที่พอรู้ก็คือคนที่เคยติดเพราะว่าพอเขาหายแล้วเขาก็ ติดใหม่ให้เหรอ ไม่ติดใหม่ครับแบบเหมือนเพื่อนผมที่เคยติดโควิดแล้วก็หายก็แล้วก็ถึงแม้จะหายไปแล้วแต่ว่ารู้สึกปอดก็คือทำงานแย่ลงครับ แล้วก็หายใจลำบากขึ้นออกกำลังกายอะไรก็ลำบากขึ้นอ่ะ จริงปะเนี่ย แล้วก็มันตกลงครับ อ๋อ capacity มัน drop ลงเลยเหรอ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นกับทุกคนไหมครับ แต่ว่า เพื่อนบอกว่าอย่างนั้น แต่คนนี้เขาไม่ออกกำลังกายแล้วครับเขาแบบปล่อยอ้วนมาตั้งแต่ จริง เกิด เหรอ เนี่ยครับ อ๋อ แต่ถ้าคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว หรือว่าแข็งแรงอยู่แล้วก็น่าจะไม่เป็นอะไรครับ ไม่หรอกพี่ว่ามันก็แต่ว่าพี่ไม่รู้พี่แอบคอนเซิร์นนิดนึงถ้าติดแล้วแบบปอดไม่ดีนี่ถือว่าแบบไม่โอเคอะเนาะ That's it อ่ะเคลียร์นะ ก็สำหรับ writing คือ you ก็ impress แหละแต่ว่าไอก็ต้องคอมเมนต์ไปตามหลักการไปก่อนนะฮะไม่ worry alright น่าจะแฮปปี้อยู่ใช่ไหมสรุปคือจะไปยูเครนใช่ไหมไม่ได้อยากเรียนจุฬาละ หรือว่ายังไง ไม่ไปครับ เพราะถ้าไปก็ ไม่คุ้มใช่ไหม ไม่คุ้มกับตายขึ้นมาสวยเลยครับ อ๋อจริงเหรอคงไม่ถึงขนาด ยาก นั้นหรอก อายุยังไม่ถึงครับ ความ ใช่ไหม ความจริงปีนี้18ครับเดือนสิงหาครับ อายุยังไม่ถึงด้วย ปีนี้18พอดีครับแต่ว่ากว่าจะถึงเดือนสิงหาของทางมันจะจบแล้วครับ อ๋อหมายถึงว่า แล้วยูจะไปจริงเหรอไม่การที่ยูmention ก็แสดงว่ายู prefer ที่จะไปอ่ะเนาะใช่ปะ ก็ถ้าไปได้ก็อยากลองไปครับ จริงเหรอทำไมมีความคิดอย่างนั้นอ่ะดีจัง อยากไปเปิดประสบการณ์ครับ อ๋อ อันนี้คือเกิดจากที่ว่าเราไปอยู่เมืองนอกมาแล้วก็เลยแบบเราไม่ได้คิดถึงความแบบ devastate หรือว่าแบบ destroy something เลยแหละมีไหมพี่ก็สอนเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึง อันนี้ยังไม่เคยเปิดให้ดูไอ้นั้นเลยเนี่ยหมายถึงว่ายังไม่เคยสอนให้เห็นว่าเขียนเอเซภายใน30 นาทีเขียนกันยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าจะมานั่งแข่งกันเขียนดีไหมดีป่ะแล้วเราอยู่มาเปรียบเทียบเวอร์ชันกันเพราะว่า timing 30 นาทีลองดูว่าแบบเฮ้ยเขาเขียนกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เคลียร์นะครับทุกอย่างก็คือเคลียร์พี่กะว่าจะเอาไฟล์ทั้งหมดเนี่ยไปสอนต่อเพราะว่าพี่ต้องไปสอนเนี่ย fast track อีกภายในเดือนนี้นะครับช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือแบบว่าเด็กก็จะเป็นแบบ fast track เด็กปี 4 ที่จะไป work and travel เนี่ยติดต่อมาขอเรียนเป็นเด็กเก่าหมดเลยนะเป็นเด็กเก่าจากสวทครับใช่แล้วก็ที่เคยเรียนมาเนี่ยตอนนี้อยู่ปี 4 แล้วรุ่น รุ่นสมัยนั้นน่ะนะเขาก็เลยบอกว่าจะไปออสกับอเมริการะหว่างออสกับอเมริกาผมจะไปไหนให้เหตุผลหน่อยสิ ถ้าเป็นออสกับอเมริกาดีกว่าครับ ทำไมอ่ะให้เหตุผลหน่อย ก็ความจริงความเจริญเขาก็พอกันนะแต่ว่าด้วยความที่อเมริกามันแบบเรียกว่าอะไรครับเป็นmulti races หรือว่าแบบ มันดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ ชนชาติมันเยอะกว่า เพราะว่าคนชาตินู้นชาตินี้มันรวมกันแบบเยอะแล้วก็มันเป็นประเทศแบบที่พัฒนามากๆนะครับแบบมหาอำนาจของโลกก็อยากลองไปดูว่ามันจะเป็นยังไงครับว่ามหาอำนาจของโลก แล้วออสเขาโอเคไม่ใช่ครับ ออสโอเคครับแต่ว่ามันแบบ แต่ว่าอเมริกามันมีอะไรที่แบบอ่าโด่งดังมากกว่านะครับแบบเป็นมหาอำนาจของโลกเช่นแบบมีเอลอนมัสก์มีอะไรพวกเนี้ยครับ อ๋อ แล้วมันน่าจะมีอะไรแบบ
เทคโนโลยีอะไรแบบแปลกๆเต็มไปหมดครับคือเขาเจริญมากๆครับ ครับผมตามนั้นพี่ก็เอาใจช่วยนะครับไม่พอดีว่ามีเด็กจะไป work and travel แล้วพี่ไม่ทราบเทรนด์ตอนนี้ว่าต้องเลือกประเทศไหนมี2 ช้อยให้เลือกคืออเมริกากับออสถูกไหมครับใช่พี่ก็เลยบอกว่าลองไปออสก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าไป work เนี่ยออสมันก็ได้เงินดีอยู่แล้วก็วีซ่าก็เข้าง่ายกว่าแต่อเมริกามันก็จะเป็นแนวแบบก็อย่างที่บูมเมนชั่นแหละ multicultural เนาะโอเค that's it เคลียร์วันนี้ไม่น่ามีปัญหาให้เราไปฟังก่อนได้ไหมฟังได้ปะฟังนิดนึงนะ โอเคว่าโอเค Part 1. George and Lisa are overseas students studying in Britain. They are returning home for the summer holidays. First, you have some time to look at questions 1 to 3. That'll be $23. Right, there's your change. Have a nice trip. Oh, I'll just get your bags out of the boot. Thank you very much. Now, George, let's find the check-in desk. Yes, but with all the changes they have made here at the airport, I'm not sure where the check-in desk is. I know, it's strange, isn't it? Why don't we ask for help? Good idea. What about that man sitting down over there? Which one? The one with the hat on and in the trolley? No, the one with the uniform behind the table. I'll ask him. Excuse me, could you tell me where the check-in desk for France Air is, please? Oh, let me think. The best way to get there would be to turn left at the end there, where the cafe is, and then go straight ahead until you're opposite the departure gates entrance. Oh, no, sorry. It might be quicker to turn right as soon as you get past the cafe and keep going along the corridor until you come to the sliding doors at the end. On the left. Yes, that's it. All the check-in counters are in a hall there. I'm pretty sure France Air is directly to your left as you walk in the hall. Thanks a lot. So, it's the left past the cafe and then right opposite... The bookshop. You can't miss it. Come on then, Lisa. We don't want to be late, and I want some time to get a cup of coffee and look around the bookshop. Okay, George, but I want to go to the restroom first. I'll meet you at the check-in desk. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 4 to 10. Now listen and answer questions 4 to 10. Good morning. Can I help you? Yes, I would like to check in for flight FA492. Very good. Can I have your ticket and passport, please? Oh, yes, here you are. Okay, thanks. If you could just put your suitcase on the scales. Oh, I have this extra box that I want to take as well. Okay, well, that's extra luggage. So I'll have to get you to fill out an excess baggage declaration certificate. It'll cost extra, I'm afraid. Let me see. $40 exactly, if the total value of your contents is under $400. Oh, well, what's the form for? It's just a form you have to fill out so that if there are any problems, we'll know where you are and how to contact you. So if you can give me a few details, I'll key in the information. Okay, then. Your passport says your name is Lavier. Is that right? Yes, George Lavier. George.
Lavillers. Good. Now, nationality. French? No, wait a minute. It's a Swiss passport. Well, yes, I live in France, but I was born in Switzerland. Swiss. Very good. Flight number FA492. Destination is... Paris. Are you connecting with any other flight in Paris, or will you be staying there? I'm spending my vacation in Paris. Well, Sèvres, just outside Paris. Okay. So what's the phone number there? Let me think. The country code for France is 33, and the number is 198614537. Right. So that's 331-9861-4537. Yes, that's it. And can you tell me briefly what you have in the box? Well, there are some books, just university textbooks from last semester, some clothes, and, oh, yeah, my computer disks. Okay, thank you. And what would be the approximate value of the contents? Quite a bit, actually. About, yes, about $150. That's all. There's your receipt for the books, your passport and ticket, and here is your boarding pass. Gate 7. You can board the plane in about 35 minutes. Have a nice flight. That is the end of part 1. You now have half a minute to check your answers. Now turns to part 2. Part 2. You will hear a podcast on Canberra's theme park. Now you have some time to look at questions 11 to 16. Now listen and answer questions 11 to 16. Welcome to Canberra's Park podcast. In the next few minutes, I'll tell you a little about the park and the amazing things we have to offer. We like to think that Canberra's offers more than other theme parks. Like them, we have a variety of exciting rides for people of all ages, but Canberra's also places strong emphasis on the educational experience for its visitors. Not boring facts, but lots of interactive exhibits. Although it's mainly an outdoor experience, we do have some indoor activities if the weather gets too dreadful. The park's got a lovely, well-established feel, set in 80 acres of beautiful countryside, about 3 miles south of the tourist resort of Dulchester. The park was set up in 1997 by the Canberra family, but then taken over by new owners in 2004, who have maintained the original vision of the Canberras. It has lots of old trees, hundreds of flower beds, and a gorgeous lake. Canberra's has over 45 different rides, exhibits, and arcades. All but one of these is free once you've paid your entrance fee. We charge a small fee for our newest ride to reduce the length of the queues. You don't pay anything for parking. A family ticket for a family of 4 works out at about £8 per person, which is amazing value. Full details of current prices are shown on our website, along with full details of rides, etc., and directions for getting to us. We also have a number of special offers. For example, if you live locally, why not join our Adventurers Club, which entitles you to 50% off ticket prices all year round,
and a special lane for all rides and exhibits, which means you don't have to wait to get into any part of the park. See the Offers tab on the website. We've recently added a number of new exhibits to the park, and we're particularly proud of our Future Farm Zone, which houses over 20 different species of animals, from chipmunks to dairy cows. The emphasis is on getting near to the animals. All of them can be petted, and you can buy food for feeding the animals. Many of our younger visitors say that this is the high point of their visit. And speaking of food, don't let the animals have all the fun. We have a total of 7 different catering outlets on the site. We're open 10 to 5:30 all year round, and cold drinks and snacks can be bought at any time during opening hours. And hot food is available most of the day in the Hungry Horse Cafe from 11 until 5, just half an hour before closing time. Now you have some time to look at questions 17 to 20. Now listen and answer questions 17 to 20. Now we want all our visitors to have an exciting time when they come to the park, but our first priority must be safety. Parents and guardians know their children's behavior and capabilities, but here at the park, we have set certain conditions for each of the rides to ensure that all visitors get the maximum enjoyment out of the experience and feel secure at all times. There are 4 major rides at the park. Our newest ride is the River Adventure, which is designed to reproduce the experience of whitewater rafting. No amount of protective clothing would make any difference, so only go on this ride if you're prepared to get wet. Children under 8 can go on this ride, but all under 16s must have an adult with them. Not all of our rides are designed for thrills and spills. Our Jungle Gym roller coaster is a gentler version of the classic Loop-the-Loop, specially created for whole family enjoyment, from the smallest children to elderly grandparents, suitable for all levels of disability and health conditions. Carriages have comfortable seating for up to 8 people with safety belts for each passenger, which must be worn at all times. Sit back and enjoy the scenery. One of the best established and most popular of Canberra's rides is the massive swoop slide. Whiz down the polished vertical slide, 9 meters in height, and scream to your heart's content. There are no age or height restrictions. Be careful though, you must have on long trousers so you won't get any speed burns. And then there's the famous Zip Go-Kart Stadium with 16 karts, 8 for single drivers and 8 for kids preferring to ride along with mom, dad, or carer. Take part in high-speed races in our specially designed Formula One style karts, but no bumping other karts, please. All riders must be above 1.2 meters because they have to be able to reach the pedals, even in the shared karts. Full details of all safety features are available on our website at www.camberspark.com. So come and make a day of it at Canberra's theme park. That is the end of part 2. You now have half a minute to check your answers.
Now turns to part 3. Part 3. You will hear a tutor and 2 students discussing the best ways to study. First, you have some time to look at questions 21 to 25. Now, listen carefully and answer questions 21 to 25. Well, how are you both settling in? Fine. Yes, no problems. So far, anyway. Good. Remember that as your personal tutor, I'm here to help you if you do have any difficulties. Now, as you know, lectures start on Monday, so I thought we'd look at a few ways of making the most of them, especially in terms of the notes you take. Let's begin by thinking about what you can do before you even go to the lecture. Any ideas? Make sure you're up to date with all the background reading, so you know plenty about the subject already. Yes, that's essential. The lecturer will assume you have that knowledge. Anything else, Carlos? Well, check what the topic's going to be. Of the lecture, that is. I'd go a bit further than that and consider what the content may be. Then you could ask yourself some questions that you want answering and listen out for the relevant information during the lecture. Okay. Now that brings us to the lecture itself and the actual business of writing notes. But there's a lot to deal with there, so we'll come back to that later. What I'd like to do for the moment is continue with the process of note-taking and move on to the next stage. Any suggestions for what that might be? When the lecture is over, you mean? Yes, once you're able to sit down somewhere quiet with your notes. Read them? More than that, you need to make sure they'll still make sense to you weeks, months later. Edit them? Yes, that's what's needed. It's well worth spending a few minutes on it. Any missing words, anything difficult to read, things you didn't have time to jot down, now is the time to do so, while everything's still fresh in your mind. Right. And after that, when's the best time to revise them? When do you think, Carlos? I'd say just before the next lecture, in the same subject. Precisely. That's a vital time to look at them again, for obvious reasons. But it's definitely not the only time. When should you revise them again? A month later, maybe? Sooner, and much more often than that. I'd recommend you look at them again once a week. That's why it's so important they're complete and easy to follow. Before you hear the rest of the talk, you have some time to look at questions 26 to 30. Now listen and answer questions 26 to 30. Right. Let's go back to note-taking and begin with the basics before the lecture has even started. What should you do when you walk into the room? Get a good seat, at the front if you can, where you can hear clearly and avoid distractions. Yes, though obviously others will have had the same idea, so it's as well to get there a bit early. So, when the lecture's underway and you're busy jotting things down, what should you try to ensure? That you're getting all the main points. And what if you don't catch something you know must be important? I'd leave a space, then I could check it later, perhaps by asking a question at the end and fill it in afterwards. That's an excellent way to deal with it, yes. And there's something else I'd like to mention here.
talking about going through notes afterwards, it's absolutely vital that what you write is legible for one very good reason. It saves time. You'll waste many hours during the course if your revision is held up because you can't read what you've written. Okay, what else can we do to make listening and note-taking more efficient? Well, I always listen out for signpost words. Sorry, what are they? They're the ones lecturers use to say where they're going. A bit like a signpost at a road junction, I suppose. Things like, the first reason is, however, to sum up, and so on. Yes, they can tell you when something important is coming and help you organize your notes too. Is there anything else you can add, Carlos? There's something I think's very useful, but it's later, after the lecture is finished. That's fine. Go on. Well, what I do is go through what I've written down, summing up the main points in a few words in the margin on the left-hand side of the page. I try to use words that'll jog my memory so that I can remember what everything's about when I look at them again. Yes, that can work very well. What some people do to review their notes is cover up their full notes from the lecture, maybe with a piece of paper or a card, and concentrate just on what they've put in the margin, trying to recall the details. Then they move the cover down a little and check whether they were right. Or you could put your main points on another piece of paper and clip them together. Instead of covering and uncovering, you just hold a page in each hand. Sure. It's down to personal preference, really. Everyone has their own learning style. That is the end of part 3. You now have half a minute to check your answers. Now turns to part 4. Part 4. You will hear part of a lecture about a place called Cuba PD. Listen carefully and answer questions 31 to 36. Listen carefully and answer questions 31 to 36. Good afternoon. Today, we're continuing this series of talks on the development of the Australian outback with a look at Cuba PD, the desert town of opal mines and underground living, which lies 860 kilometres north of Adelaide and 690 south of Alice Springs. The inaccessibility, harsh climate, and almost total lack of water made it a highly unlikely place for human habitation. But that all started to change in 1915 with the discovery there of opals, the precious stones which seem to change colour according to their surroundings. Settlements were established following the First World War, when soldiers returning from the trenches of France brought with them the techniques of living below ground in dugouts. The depression of the 1920s and 30s led to many prospectors leaving, but the town boomed again in the late 1940s when shallow new opal fields were discovered and immigrants from Europe arrived in large numbers after the Second World War. It must be remembered, though, just how hostile conditions were. Daytime summer temperatures reached well over 50 degrees centigrade. Winter nights were bitterly cold, and dense dust storms regularly blanketed the town. To cope with this, more and more people began living in disused mines
and purpose-built subterranean houses, where the temperature remains at a comfortable 25 degrees all year round, so that eventually around 70% of the town's inhabitants had made their homes beneath the surface. This led to the construction of hotels and even churches below ground, as well as an entire underground shopping centre, the only one in the world. Now answer questions 37 to 40. Perhaps not surprisingly, this has now led to the emergence of a secondary industry, tourism. Increasing numbers of visitors come to see the tunnels and the caves with their ventilation shafts, the weird machines lying about in the town, and just beyond it in the scorched red desert, the conical hills thrown up by the world's biggest opal mines. It's a logical stopping place for travellers too. The nearest town to Cooper Pedy is Woomera, in the prohibited area once used for launching space rockets. But even that is an enormous distance away. Within the town itself, there are plenty of hotel rooms and a number of ethnic restaurants. Remember that Cooper Pedy is one of the most multicultural places in Australia, with an estimated 45 nationalities represented, and its very own Opal Museum. A short distance from town, there's a section of the enormous barrier that runs thousands of kilometres across the country, the dingo fence, which is meant to keep these predatory wild dogs out of the sheep farming areas. Another attraction just outside town are the sets of various films made there, including Mad Max 3, as well as The Red Planet and Until the End of the World, names that reflect the harshness of the terrain and temperatures there. The name Cooper Pedy, incidentally, comes from an Aboriginal expression meaning white man's hole in the ground. Next, I'd like to go on to talk about Broken Hill, another mining town, but one that... That is the end of part 4. You now have half a minute to check your answers. Hayเวลาเช็คครับผม เป็นยังไงบ้างได้ไหม ก็โอเคครับ That's it ไม่มีอะไรมากก็ขั้นเวลาไปเฉยๆนะฮะHow are you ไม่อยาก discuss เลยอะเรื่องพวกนี้ ไม่รู้เอามาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยเครียดเราเปลี่ยนไปทำเป็น speaking ทั่วไปได้ไหมนะครับพี่ขอ เพราะพี่รู้สึกว่ามันยากไปพี่แบบไม่ไหวอะครับ IELTS mentor speaking
skip speaking part 3 okay all right มาลองฝึกดีกว่าครับ all right so I'm going to ask you for this kind of questions is okay let me check first okay so first of all you have to right. So which type of people become role models in your society เห็นไหม เห็นครับ okay so which types of people become to be a role model sorry which types of people become role models in your society ไม่ใช่รัฐบาลแน่นอนผมได้กลับครับว่าใครบ้างป่าแล้วกันครับ yeah so I choose him to be a role model in my society like in Thailand yeah he's a great role model in Thailand and first of all I want to say that he is a YouTuber actually he is not a YouTuber he's just a normal person but what he does regularly and he has done this for 20 years like he always helps people like everywhere and especially he always helps people who get deceived by someone who who claims that they are an expert in like about superstition or like about how to like have a powerful magic something like that something is that is supernatural like yeah I see your point here or like the news that is very popular and this situation this event makes him the most popular person in Thailand it's the situation of ลุงพลนะครับ I see yeah ลุงพล one of the most interesting case that kill right murder can I say like that yeah like yep it's that situation like the situation that I just stated earlier that made him the most popular person in Thailand was when he went to that province when he went and then he went with the most like many reporters and he went to that murderer's house like at first he just went there to help him because he thought that this murderer was the innocent but later on like afterwards he refused to help him and then he tried to get away from him he tried to avoid helping him and around last year yeah this news it's I think it was last year it's actually not this year yeah I'm pretty sure that this case ended last year yeah but I cannot remember what month but but afterwards it was found out that he is the real murderer and then he was arrested by the police and then like it was very surprising and then because this murderer as you know and you know, as many Thai people know that previously when he was a suspect and then when most of Thai people firstly
raised the suspicion towards him that he was a murderer at first, and then like when the time passed on, he became a celebrity. Like unexpectedly, he became the real celebrity, and he was invited to produce his own music. Like, you know, that was so surprising, and that was weird. I since I was born, I've never seen anyone who is suspect in any cases. In the case of committing a murder like this, and then just become a celebrity in just once in a blue moon. You know, that's this case just happens once in a blue moon. It hardly ever happens. So yeah, that's very surprising. I see your point here. Good. All right. So, which types of people become role models in your society? So we have to. Yeah. Well, I think that role models in our society is all about like those people who are really famous. So we can categorize those kind of people in a different way. I would say that lots of people who have becoming to be role models among teenagers or even the children would be like some superstar or, you know, entertainment industry instead of other people. But I would say that to those people who you know, have been, you know, like doing this kind of job in the political leaders, gonna have like something that it is related to a role model too. So to me, I think that role models might be your parents, role model might be a teacher, even your friendships that it lasts forever. To me, I'm going to say that my role models would be my dad, actually, just because I think that he's a business person. He does buying, selling, right? Selling products. And this is kind of thing that have been shown that he has a high level of dedicated compassion as well as patience. So this is the reason that I respect with this kind of thing. So I think that he is one of my role models here. But in our society, I can say that it depends on the cultural differences or even you know, cultural influences to what people believe and you know, want to become to be like that. For example, like a famous superstar, lots of girls are going to be like that, or even lots of boys are going to become superstars. So this kind of thing is very important to you know, to see in our society right now. Yep. แล้วแต่นะครับคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแล้วหลังๆ Do you วันนี้ขอแบบเบาๆแล้วเพราะว่าพี่เบลอมากวันนี้พี่ทำควิสกับ แล้วแบบโจทย์เซตนี่ก็แบบว่าเล่นจะแบบว่าไม่คือมันต้องแบบพร้อมนิดหนึ่งใช่ไหมเรารู้สึกเหนื่อยไหมกับการตอบคำถามพวกเซตที่ผ่านมาบินก็ challenging นี่ครับใช่แต่ว่าอันนี้คืออันนี้ใครหมายถึงว่าอยู่เข้ามาอีกเครื่องหนึ่งใช่ไหมโอเคคืออย่างนี้คือพี่ก็จะสลับไปแล้วกันนะฮะก็คือตัวครับ alright พี่ก็จะพยายามสลับกันแล้วกันนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยมันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเพื่อให้ดึงแบบสโคปของ IELTS ก่อนเพราะ IELTS คือตัวเมนที่เราต้องไปสอบตัว SAT เนี่ยยังไม่ชัวร์เลยว่าจะออกหรือเปล่าแต่ว่าให้อยู่ดูเทรนด์แล้วก็จับเทรนด์ได้ว่าถ้าต้องสอบ SAT เนี่ยมันจะเป็นประมาณนั้นโอเคป่ะนะครับ Alright, so moving to next question here. Do you agree that famous people have more responsibilities than ordinary people have? So before I answer this question, I'm not sure about what responsibilities that these popular people should take. So let's say it's the rest. ข้อนี้ไม่ชอบอะไรครับไม่รู้ครับ Do you agree that famous people have more responsibility than ordinary people? For example, like social. หมายถึงความรับผิดชอบแบบด้านไหนครับด้านงาน social. Let's say like a social responsibility. They're gonna behave properly, appropriate. They didn't do something bad, things like that. Okay.
Oh, okay. So when it comes to if you talked about the social responsibilities, I can surely say that yeah, absolutely, I agree that famous people have more responsibilities about um like helping people in the society or something like that, or like behave trying to behave appropriately, like, but I cannot guarantee that. But I can categorize these types of celebrities personalities into types. So the first type is that the celebrity um I'm not going to say that every celebrities will have this kind of personality, but um the real world there is this type of person who is who is famous. Like the first type of celebrity, um their personality might contradict to what they behave or what they have done in in real life, like what they have done to other people. Like for example, some celebrities might have the intrinsic behavior that is bad or inappropriate, like inappropriate, when they might have a bad habit, but when they um what when they are in a limelight, or like when they are in the society, when they work with someone, they might change their behavior immediately because they want to maintain their popularity. They don't want their popularity to be tarnished, because that's gonna be a bigger problem in the future, and that affects their lifestyle and then their work, like, and also like that's going to be a higher possibility that they will be unemployed, because followers and fan clubs will dislike, like something like that. But so another reason that another thing that I want to say is it doesn't matter who you are, or like it's we cannot identify, or we cannot just we cannot just categorize who is a famous person, who is just ordinary person. But it doesn't matter who you are, but anyways, you everyone should be a good person. Everyone should respect each other, and should be the respectful people, and also should, and they should have a good behavior. They we cannot just define or determine that if you are a celebrity, you should be like this and not like that. I think that's too much obligations. Yeah. All right. So do you agree that famous people have more responsibilities than ordinary people? Yes, I do agree with this statement, just because I think that those people who become a famous people, they're gonna have like more responsibilities than ordinary people. For example, like in social responsibility, social contribution, charity, things like that. I'm not saying that I'm a quite optimistic person, but it is true that those who have, in the level of famous person or famous people should do more responsibility than ordinary people, just because they've got lots of opportunities to do better than ordinary people. For example, if you ask for a charity, if you consider yourself as you are a famous people, so you can get lots of money or funding from other people too. This kind of thing, that I think that it is better that a famous people should do more responsibility than ordinary people. Anyway, however, I would say that those kind of famous people, they're gonna have like a self-esteem more than other people, other ordinary people. So this is might not be able to have a more
or even too much responsibility comparing to other people. So I can say that it depends on what you're thinking or what the position that they possess right now. To me, if I become to be a famous people, I think I should admit or commit myself to be more and more responsibility, just because I think that this kind of like opportunities that just few of them can get it. That's it. What happens when young people lack good role models? What happens? So I cannot surely say that everyone will behave in a particular way if they have no role models to follow, they have no one to obey, like if they have no moral lessons in their life to listen to. But what I can surely say is that around like it's estimately 80 to 90% of young people will behave as what they want without realizing what is good or what is bad, what is inappropriate or appropriate to do. Like for example, for not only this doesn't only happen in Thailand, but it can happen in every country. It can happen to every humans. Like for example, just my friends, like my friend, his age is the age as same as me, like he's 17 years old as me as well. And then I don't know what happened to him, but I just knew him around last year. Yeah, I firstly met him when I was 16, when I was at Martin 4. And then yeah, he might have been the first person I met. And then the first day I met him, so I thought that he would be a good person. But afterwards, when the time passed on, and then when we were intimate, like when we were gradually intimate with together, and then afterwards he invited me to go to somewhere that young people are not allowed to go, like for example, such as a bar or like somewhere that is very dangerous. And then he often tucked like a knife into his jeans pocket, and that's a real knife, and that's not a good behavior to do, and that's not what people should follow. And then so normally many people talk behind his back, and then many people gossip about him. Like it's just a normal thing that humans do. But as I have heard, is that he has no good role models in his life, because like he doesn't live with his parents. Actually, many people might think that he doesn't have parents, or he might have been abandoned when he was born, but that's actually not. He has parents, and his parents haven't divorced yet. He has his own family. But when I asked someone that was intimate, that has been intimate with him since like 3 or 4 years old, they told me that like even though he has family, even though he has like parents, but their parents did not have time to spend with him, and also like he has always been influenced by his friends to do something rather than listening to something, or following the rules, or following the good thing from adults, from any adults
have done before, like, so that's really sad to say that. But for another example is oh yeah, I think this might be a good example. I don't know that you have heard this news before or not, but this is the recent news that has been recently released, like around 2 or 3 weeks ago, and this case just ended already. So this news is very popular. It's the news about 17 years old girl murdered her own grandmother. But before that, when the police investigated her when she was arrested, but I would say that this is very miserable because many people or many audiences that watch this news, no one, I would say that no one cheers up her, even though she's only 17. She is underage girl, even though like she is just a young person. But every audiences swear to God that she must die and she must go to hell or something like that, or she must be executed, only because this is a fatal case, because like as I said, she murdered her own grandmother just on the purpose of receiving her grandmother's money, just 100,000 baht, because like when the police investigated her, and then she answered to the reporters, and that she had a plan to kill her own grandmother because previously she saw she saw her grandfather gave her grandmother money around like 100,000 baht, and she was and she felt like she was greedy, so she wanted it. But there is something more surprising. This is very surprising, is that she wasn't the only person that killed her own grandmother. But before that, when she had a plan already, and then she texted to her boyfriend, like her boyfriend on Facebook. But that's more surprising, is that she knew her boyfriend on Facebook. She had not known this guy before she texted him. She had not met this guy face to face before, and then she texted to this guy that just come to my house. And then this guy, and then at the moment this guy came to her house, then she told this guy that, oh, let's kill our grandmother. And unexpectedly this guy did not even refuse, because like I'm pretty sure that if you are invited by someone who you know is online, but you haven't met them face to face before, you will refuse if they invite you to kill someone. But this guy did not even refuse that, and this guy just and this guy agreed with that, and then they helped each other to suffocate that grandmother by strapping a wire around the neck, and then the guy pulled the wire so hard until that grandmother died. So the question is why I pick up this kind of news to talk about, because the background, because when the police investigates deeply and deeper about her background, we know that this girl, this young girl doesn't live with her parents. This young girl just lives with her
grandmother and grandfather, and actually, as even though she has grandmother and grandfather to monitor her at every time what she does or something like that, but as the grandmother and grandfather age is like it's old, as they are elderly people, they cannot effectively tell or like tell the moral lessons or like give them the rules or something. They cannot like perform like that. They did not have that kind of ability. So yeah, as I said, so she might not have a good role model enough. So she thinks, so she has a thought on her own without realizing any serious consequences in the future. Yeah. I see your point here. What happens when young lack of role models? So there are lots of things that happen to young people who lack good role models. So I can start with if their families have a problems, right? So young people may trust their parents, especially for father or mother, mom and dad here, right? And then I think they're gonna have like a problem for their study or even interaction with others too. This is the things that it is important to set a role model to the student or to the young people here. I can say that if they lack good role models, so those kind of behavior, especially aggressive behavior, inappropriate behavior, bad behavior, rude wording or what can be might have happened all the time. So this is very important that young people have to have a good role model in order to lead them to be living in the right direction. There are lots of consequences from, we can see from a case scenario that if someone didn't have any good role model, they're gonna have like problems from time to time. And the problem might change in the point of time that they live. For example, like if we talked about teenagers, if they don't have much more good role models that they can convince them to be better. So certainly I can say that they might be misleading from the kind of aggressive behavior or just be with friends to those who are having inappropriate behavior. So this is kind of thing that we have to take into consideration here. And I think that role models is kind of like inspiration to those of young people, I can say. I have been inspired with someone who have a great command in English. So this is the reason that I try hard to be a good, like I thought that she is a good role model. So this is the reason that we can imitate or even copy this kind of behavior just because we trust and believe in them. That's it.เรื่องกรโรมาเดี๋ยวผมเพิ่งนึกถึงเรื่องนึงแต่ว่าน่าจะไม่ทันนะครับ ไม่ทันยังไงฮะ เราเอาข้อ4เลยก็ได้ครับ มา What standard of behavior should teacher set? โอ้โห Should teacher set? I think the basic standard that of behavior that teachers should set is the standard of kindness and the ability to understand students and to understand kids or young children. Like the reason to support this kind of statement is that as I said earlier, they should have a standard of kindness because, and also like
I think this is very important, is that teachers should have an ability to entertain people, like especially kids or young children, or even senior the students that study in high school, like senior students, something like that. Because if you talk about in reality, just look deep down into the system of education. There are lots and lots of problems that hinder the development of education, and the main problem is about studying online. Because during COVID-19 crisis, we understand that studying online is the most optimal choice for everyone, for either teachers and students to do, and also to follow, because this is the regulation for the of the world, and every country is to do this. But the serious consequence is that when it comes to studying online, like someone might like studying online, but 90% of students, or most of students, they do not while they're studying online, because they feel like it's very boring, or like. But I think this is the case that happens a lot, and I think every schools encounter this kind of problem, that I also perceive that every teachers will understand, and would know exactly that 100% the students that they think that they are listening to them are not definitely listening, or definitely not staying at the computer and looking at what teachers are teaching. Because, like, just only reason is that it's really boring. So that's why I say that if teachers have the ability to entertain their kids or their students to learn, like, for example, to entertain is like to not for example, like by entertaining students to learn, or by incentivizing or motivating these people to learn, is like, I don't if I were a teacher, I would not recommend them. I would not recommend, and also I would not recommend myself to use a traditional teaching method, or any teaching approach to use, because I think that's outdated. I won't say that that it is outdated, because it is commonly used in Thailand right now. But like traditionally, when we teach people, we might use like we might show the slides of lessons, and then just let the students listen to the lecture. But if I were a teacher, I might use something that is more specific, and like, for example, let me think, like probably I might use เดี๋ยวผมคิดก่อนว่าเอาอะไรมา entertain ดีผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันครับyeah, probably it can be a game. You can the teachers can let their students to play a game, like the game that teacher created before. So it might be a quiz game, like something like that. And yeah, I can think of only quiz game, because I've never experienced anything except game that is about learning classes. So yeah, that's the only one thing that I can think of. And additionally, another standard of behavior that teachers should have, and they should instill in the mindset, and also I think this is the actionable standard that they can use, is the ability to
to value their students. Like you might be confused and it might be doubtful, like what is like that to value their students. What I mean is like I will emphasize with the GPA or the grades of students, like because in many schools I won't say the name of the schools, but but I'm pretty sure that it happens to every schools, is that when some children and when some students get when learners get low grade, when they receive a low, like a bad academic performance, like when they get a grade 2 or grade 3 in that subject, they might feel demotivated. But I still say some old teachers or like the teachers who claim that they have lots of experiences. Some people might have like 20 to 30 years of experiences for teaching children. They might claim like this, but they never understand that what is the cause of making these children getting a low grade, or like, and they always they always slander that the guilty one is it's a game because they play games, so that means they always determine that playing games will destroy their life, will destroy their academic grade, and that will degrade their life or something like that. But that is partially one that involves, but it depends on people, because someone is not addicted to game, but someone, even though they don't play games, but someone is not someone is not capable to really study about a particular subject, or someone doesn't have passion in that subject. So I think teachers should have an ability to understand that what they like or what they dislike, because like, even though we the Thai education provides students like around lots and lots of subjects, about 10 or 20 subjects, but that's impossible that everyone will be able to understand every subject, and that's impossible that everyone will use every knowledge from learning from every subject they learn for since they were born until the current day. It's impossible that they will be able to use all of these knowledge in their life in the future, because anyways, when they work in a particular when they work in a particular career, they will use the specialized knowledge that they have learned in a specific field when they attend in the university. But so so just to simply say and to shortly say is that they should have a mindset of lowering their expectations towards how students will get a grade, how students will how effective they will learn, or how effective they will get an academic performance. Yeah, I think this is the most important thing that I strongly recommend, that they should have this kind of mindset. ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ So what standard of behavior should teachers set? Oh my god. So I have to talk about myself, right? Well, I think that a teacher can be prioritize this kind of appropriate behavior in the classroom setting. So to me, I can say that
it's hard to do like that, but we have to set a rules or regulation to set aside the student can study or even behave properly in the classroom, just because I think that it is one of the reasons that the student responsibility can enhance teaching or even teacher understanding toward them properly. So I can say like as I've been teaching for 10 years already, I can say that now we have changed a lot in terms of like education platform, right? We study, we shift from, we have shipped from the, actual classroom into the online classes. So what the teacher have to responsible is that the maybe multiply responsibilities that we can use to do in the actual classroom. So this is the reason that the behavior of a student is kind of very important to that online classes. To me, I can say that students should realize that study through the online might have any kind of like inaccessibility toward their own understanding. So this is the reason that teachers should change their behavior too. For example, like they might have entertainment during this class, or provide lots of interactive activities to make sure the student engage into the online classroom too. So this is the reason that we have to have a proper behavior. Not just only the students, the teacher have to understand that it looked like that, and what we expect from the student is that student learns something from the online classes, and that's it. So I think behavior can be conducted in different ways, and behavior can be taught or instructed by their guardians, their parents, their teachers. To me, I would say that for school setting or classroom setting, so the student have to know their own responsibility and try to pay attention what I'm saying into the online classes. That's it. Yep. ไปพอดีไม่จบด้วยงั้นปิดจ็อบไปก่อนนะจะไปกินไอติมแล้วปกติอยู่กินไอติมไหม ไอติมทำกินเองได้ครับทำเองได้ด้วย ใช่ จริงเหรอวะมีทำไงอ่ะใส่ช่องแข็งอย่างเงี้ยเหรอก็มีเครื่องทำไอติมด้วยที่บ้านไม่มีครับไม่มีครับเอาใส่ช่องแข็งครับโอเคคือทำทุกอย่างเองหมดเลยเซเว่นเซ่นก็ไม่ไปอะไรนะครับเซเว่นเซ่นนี่ไปกินไหมไม่กินเลยก็คืออยู่บ้านอย่างเดียวน้ำตาลบ้านครับอันนั้นไม่ได้ใช่ไหมแต่พี่ต้องกินน้ำตาลไงเพราะพี่ใช้สมองน้ำตาลมันช่วยเลี้ยงสมองปะถ้าน้ำตาลที่ใช่ครับน้ำตาลช่วยเลี้ยงสมองแต่ว่ามันเป็นน้ำตาลกลูโคสครับน้ำตาลกลูโคสก็คือมาจากแป้งครับคือแป้งมันก็คือน้ำตาลแต่ว่าแป้งกับน้ำตาลมันต่างกันลิบลับเลยมันเป็นน้ำตาลเหมือนกันแต่ว่ามันต้องเป็นฟรุกโตสอย่างเงี้ยหรอเพื่อเป็นแบบน้ำตาลที่ดีใช่ไหมฮะแล้วถ้าพวกโตสอันนั้นเป็นน้ำตาลจากผลไม้ครับแต่ว่าถ้าเป็นระหว่างแป้งกับน้ำตาลนะก็คือหลายคนไม่เข้าใจว่าแป้งมันคือน้ำตาลเพราะว่าแป้งก็ต้องไปตัดใช่ไหมครับเดี๋ยวอ้วนไม่ใช่คือแป้งสำคัญกับร่างกายมากแต่ว่าสิ่งที่เราควรตัดสูตรเลยแบบไม่ควรไปยุ่งกับอะไรคือน้ำตาลนะครับโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยมาต่อซัดต่อแล้วกันนะวันนี้พี่เบลอพี่ก็เลยต้องตัดไปก่อนไม่งั้นพี่จะไม่ได้พูดอะไรเยอะ ก็เขียนมาได้นะครับงานเขียนเนี่ยขอฟิกซ์นิดนึงถ้าเขียนให้ได้แบบคิวละครั้งก็จะดีนะครับ That's it นะ Thank you so much for today ปิดคลาสแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ